my home? Where is my mother's womb? Stay at home if you have symptoms. Symptoms? What are you talking about? I feel like I've lost all my memories. Almost all of them. My home. Why don't you care for me? How can you dare? My mom always took care of me. I swear to God. Home office. The office where you have welcomed me doesn't look like a home. How can you say that my home is also an office? I miss my home. Juicy mangoes are, birds sings in a divine choir. I laugh like a child who received a slice of mango in the womb of my mother. Max, do you feel safe at home? Let me do something. Maybe I have to sleep to make sure that all my memories are safe. Do you know where home is? Two things. Either the womb of my mother or my mind. But my mind is kaput. Is it a place of nostalgia or a tiny spot on a landscape of war? In my primary home, my safest home, the womb of my mother, the blue is as dead and dark as the war. Speak. Is it a song or an overwhelming feeling of pain? Do you know the difference between to be and to have? Oh, I don't have no fear any pain. I am the pain. Listen to me. Listen to my pain. Smile. Look around you. Oh, all those have stayed home. Seuls, ensemble, seuls, ensemble, ensemble. Loneliness, la solitude est seule. Les autres solitudes semblent se mouvoir dans le même sens. Elles vont dans le même sens. Alone. La solitude est seule. Seule dans le vide. Nous la connaissons tous ici. Socialement, dit-on, elle nous distancie. C'est la prison. Mais ensemble,
c'est différent. Ici, aucune solitude n'est seule. Pas vraiment. Qu'elle soit alone ou lonely, elle n'est jamais seule. Lorsque toutes les solitudes, toutes, quelles qu'elles soient, alone ou lonely, ou autres d'ailleurs, lorsque toutes les solitudes s'additionnent, ça produit de l'énergie. Et là, alors là, on parle d'ensemble. Lorsque les solitudes ensemble se mettent, alors on est ensemble. Nous sommes ensemble. Max Lobe, tu es connu pour être romancier. Comment le confinement, pendant ce temps de Corona, t'a amené vers la poésie? La première vague s'est abattue sans crier gare. Elle m'a traîné violemment jusque dans les profondeurs bleues, sombres de mon enfance. La sidération est telle que je perds ma prose. Je ne sais comment, oh quel miracle, mais me voilà qui remonte à la surface, armé de l'essence même des choses, de l'idée même des choses, de cette chose imperceptible qui me permet d'affronter la deuxième, la troisième, la énième vague. Cette chose, c'est la poésie. On the Wings of Technology ist ein Poesie-Festival, das die Abgrenzungen zwischen Menschen, die auf der Flucht sind, Flüchtlingen, und Menschen, die sich in einem Zuhause sicher wären, sprengen mag. Das Projekt begann mit einem Poesieworkshop im Flüchtlingscamp in Ruanda im Jahr 2018 und einer Poesie-Performance am internationalen Theaterfestival Ubuntu in Kigali, wo eine Gruppe von Poeten aus Flüchtlingscamp mit Poeten aus Kigali zusammen auf der Bühne standen. Als ich dann nach 4-5 Jahren Leben in Ruanda im letzten Herbst in die Schweiz zurückkam und mich selber manchmal als Migrant fühlte, zwischen zwei Heimaten, wo vielleicht einzig die Poesie ein Gefühl von Heimat schenken konnte. Da entdeckte ich in einem Magazin zur Lyrik den Poeten Daniele Pantano, ein Dichter aus Langenthal, der heute an der University of Lincoln lernt. Was uns verbindet, ist Poesie und eine Reihe von Erfahrungen, die uns als Poeten fühlen, denken, sein lässt. Und gemeinsam setzen wir das Refugee Poetry Network in die Welt. Und dieses Festival ist Teil dieses Networks. To create a place of home in poetry. Und in dieser Zeit von Corona auch a place of resistance through poetry. Writing the City ist ein Gedicht von Daniele Pantano,
indem er über seine eigene Erfahrung als Immigrant spricht. Immigrant mit italienischem Hintergrund. Das Gedicht ist ursprünglich auf Englisch geschrieben. Eine Sprache, die ihm eine neue Heimat gibt, da wo Deutsch keine Heimat zu sein vermag. Die Stadt schreiben. Ich verfehle die Stadt, die ich verließ, weil ihre Stimmen mich verfehlten. Schrieb stundenlang für nichts als eine Sekunde und dachte, sie würden sich nach über einem Jahrzehnt leicht einstellen, die Stimmen, die meine zum Schweigen brachten. Nicht das Gemurmel des Bäckers, wenn er seinen Laden morgens um 4 öffnet. Und nicht das Geschepper der Müllmänner, mein Bruder, der irgendwo flucht beim Klettern auf Gerüste, um wieder ein Haus anzustreichen, das ihm nie gehören wird. Oder Vaters Lied, das meinen Namen schmergelt, geschnitzt in die Tür, die ich 1000-mal zuwarf. Und nicht die Schüler, die ihre Bücher fallen lassen, um ans Obst zu gelangen, wie ich es getan habe. Es sind die Lehrer, Rektoren, Beamte und alle, die meine unter ihnen geborene Immigrantenstimme ablehnten. Die Stadt in der Schweiz, die ich verließ, ist nie zu schreiben. Vielleicht die Fensterläden, jedes von Regen verschönte Dach, die mittelalterliche Intimität vor den allmächtigen Alpen. Meine Stimme findet sich in jeder ihrer Einzelheiten, bis sie mit dem konfrontiert ist, was sich niemals sagen lässt. Écrire la ville. Impossible de saisir la ville que j'ai quittée. Ces voix n'ayant pas su me saisir. À écrire des heures durant pour rien qu'une seconde. J'avais cru qu'elle me viendrait sans peine, plus d'une décennie après. Ces voix qui ont fait taire la mienne. Non pas le bougonnement du boulanger ouvrant son commerce à 4 heures du matin, ni le chahut des éboueurs, ni les jurons de mon frère sur les échafaudages, à peindre une énième maison qui jamais ne sera la sienne. Ni même le refrain de mon père ponçant mon nom gravé au couteau dans la porte que j'ai claqué de milliers de fois. Les écoliers qui balancent leurs livres pour recueillir des fruits, comme je l'ai fait. Ce sont des profs, les directeurs, les fonctionnaires, et tous ceux qui ont rejeté ma voix d'immigrant né parmi eux. Oh, la ville suisse que j'ai quittée ne s'écrira jamais. Les fenêtres, peut-être les volets, chaque toit embelli par la pluie. L'intimité médiévale du lieu sur fond d'Alpes toutes puissantes. Ma voix s'y retrouve dans chaque détail avant de buter contre ce qui jamais ne pourra être dit. Währenddem Daniele Pantano über die Erinnerung des Nicht-Dazugehörens schreibt, sind meine Kindheitserinnerungen zu Migration mit der Sehnsucht nach Ferne, nach Freiheit verbunden.
migration of birds was the migration that set me dreaming. A call for freedom in the sky, a call for a journey that will not be stuck by walls or border controls or immigration regulations. No need for a passport, a visa, or a vaccination card to follow a dream. Like birds, I will follow the season with a compass in my heart and my mind, traveling across continents without getting lost, with the sun to give orientation, navigating my experiences, stars and sweet alarms to guide me through the night. The globe is a clear mental map, a magnetic field of pathways, perfect GPS in the bird's eye. Years ago, sagely, Homer and Aristotle found in the migration of birds an inspiration to think how far we can go once we trust in the invisible guidance of the universe. Birds have the inner watch to tell them when it's time to move on. It is called migratory restlessness. Took on a road. A flock of birds will unfold wings and take off pins, black spot in the blue sky, navigating between clouds, merging with air, making the way to wintering grounds. Never sedentary, hearts always listen. They will come until the nature whispers, it's time to run. Breathing place, time to leave, never sedentary. As the birds rise to own the sky. But all this happened just when I was a child. Today, when I look at the sky, at night, I feel tiny and at the same time connected to the universe, part of the endless space. I see stars in their orbits, endless migratory journey, mirrors of my soul, traveling without a permanent spot as a home, rooted only in endless space. Mit den Studenten von Daniel Pantano
entstand ein Dialog aus Poesie, Poesie-Antworten zu den Stimmen aus Ruanda. Heute Abend entdecken Sie 3 dieser Stimmen, die sich in das Leben von Menschen, die in Flüchtlingscamps leben, hineinversetzt haben. Über eine Welt mit Flüchtlingsstatus poetisch reflektieren. Das heißt, ein Nachdenken aus dem Raum der Intuition und des Herzens hinaus. Shifting frontiers. I spin the terrestrial globe, study the African continent, trace my hand over the subtle grey of its raised reliefs, until I find Rwanda, a landlocked country of 1,000 hills that my forefinger rests upon. I need to feel something physical in this digital world, trying to see in my mind's eye forced journeys of exile over plains and hills, lakes, rivers. And I listen to the emotion and power, the rhythms and inflections of an intricate melodic language that I cannot translate, a poetry almost sung. As I watch young refugees performing in front of a spike-topped border wall under a night sky, each person's identity concealed beneath a white tent, arms trapped that could become wings, until confinement is cast aside, human beings unconstrained once more. Rich voices resounding defiantly, and in the end we survive a tough history. We are refugees, we are human. Yet each of us could become a songbird in a cage, our clipped wings imposed on us by societal structures. We are all of this world, but we have constructed this other world, made people hidden, those who are over there, who are other. Stateless, no official identity, but who is less than on this earth, on land that does not ask to be owned, that does not feel its human imposed boundaries. Great rivers flow through invisible borders, as they have always done. Rain falls from clouds in an infinite sky that cannot be divided. Neither can the winds which pass over all borders. The train travels freely across the continent, but its passengers are defined by their passports. Again, I spin the terrestrial globe with its patchwork of man-made colours, war-torn countries, the shifting frontiers of bloodied histories in our one shared world. Always a distant turmoil, like storm clouds on the horizon that never drift our way, a shadow at the edge of our lives. You do not wish to be defined as a refugee, belonging to a canvas tent in the city of tents, in a land of 1,000 hills. I am a poet, you are a poet.
We absorb words like sun-warmed stones. What weight can I set down to balance your words? A bag of rice, a donation to charity. Stack more weights on the scales. Your value is equal to my value. What a delicate balancing act to stop the scales of power tipping. Like a bird of prey that hovers to keep its position. Survival should not take this constant effort in our one common world. Poesie ist und stärkt die Fähigkeit der Empathie. Die Gedichte der Studentinnen aus Europa sind ein berührendes Zeugnis davon, empathisch zu denken und zu fühlen. Als wichtiger Schritt, um den anderen Menschen, Flüchtling, Immigrant, nicht als Bedrohung, sondern als Mensch zu verstehen, verstehen zu wollen. You are a poet. I am a poet. Dieses You are a poet, I am a poet, ist zum Beispiel die junge Frau Dina aus dem Flüchtlingscamp Nyabiheke in Ruanda mit ihrem Gedicht Beyond the Limitations. Denkt sie sich über die Grenzen von Flüchtlingssein hinaus. Dear refugees, I want to let you know that you are bigger, stronger, and danger than your limitations. Yes, I mean what I say. Here is my story, the story that I have never narrated, that I couldn't even narrate, the story that I have been willing to unfold, but ashamed to portray. The story of the rain that has fallen beneath my pillow in inestimable nights. Sitting around my swimming swamps, gathering my toy, pretending to feel the fresh air. It was my childhood chilling methods. Young in age, but holding the old me in my mind. My tears was mature, crying over the insufficient support but sufficient limitations. My mom taught me not to dream, that dreamers dream because they are able to sleep. But you, do you even have a bed? She asked. Have you ever tried out the freshness of the bed? She asked. We are refugees, and yes, that's all we are, she told me. She set the fire to my poem's draft and told me to take the hoe and dig the hole soon to be my grave after dying of hunger. Painfully, I have been astonished by her words. I left her straight away, took the wrong way. They don't hurt, that's what they did. I took my natural pen and paper, fingered ground and wrote down the situation. I told myself, I am a mom's savior. I told my limitations to be my motivations, and yes, it did. I restarted my dream robustly but helplessly, 10 years old, supportlessly. I had to manage the donations, divide them into shares to meet the whole endless fund needs. But I don't blame her. She was in tears of her past. She has been defeated by her limitations. Being my mom's savior was my day-long thoughts. I have swallowed my pride, ignored my status, masked my ears from the rumors that says that I will never make it, that I am forbidden to have education, that my background is underground. I have concealed my pain, hiding my tears, wiped them away, and walked away. I have led myself to a safe space.
I took the hoe that my mom told me to use, digging my grave, and used it to form my future towards bricks with no brain. The hoe paid my 3 years school fees in high school. My pain and brain paid me another 3 years as sponsor. Conquered, yes, conqueror, I think. I have been thinking beyond my limitations. Refugee is a status, not a tribe. We have a refugee status, and that's not what we are. We are humans under refugee status. We are not our status. Yes, we get stuck in this talk of dirty talks, the talkers' talks on our backs, that even back home we couldn't work. Hey, listen, prove them wrong, nigger. Leave those wrong swagger, quit those hot ganja, and turn into the right-hander. Life is an endless race. Tie your laces or else you fall in the middle of the race. Think beyond your LOIMITATIONS limitations. Corona hat all unser Leben unerwartet auf den Kopf gestellt. Unsere Gewohnheiten von Reisen, in einer globalisierten Welt leben und das Bedürfnis nach Geschwindigkeit in Frage gestellt. Vielleicht ist das gerade auch ein Moment, um etwas zu lernen von den Erfahrungen von Menschen, die in Flüchtlingscamps leben. Das Gedicht von Chelsea Garland nimmt diesen Gedanken auf eine berührende Weise auf. Humans on sale. Line up, people of the world. Let me have a look at you. Here we have one. I can tell by the shoes you're wearing and the colour of your hair. Take this label and display it. Refugee. Here's another. I could spot you a mile off. It's clear in your fingerprints, dental records and DNA. Refugee. It is ingrained within you, your body, your history, your life. You are owned by the UNHCR now. Their body, that history, this life. This label is not a permanency. It is not a use value given at birth. There are no humans on sale. No. We both remember, idolise, blowing up birthday candles, passing the parcel of party poppers, grandma kisses, family portraits sketched in Crayola, muddy footprints trail through the kitchen from splashing in puddles, shiny patent shoes and book bags, teddy bear tea parties and thumb sucking to sleep. When did your memories shift to shushing hysterical cries, avoiding conflictual bombings, missed goodbye kisses, family structures extinct, barefoot treks across borders from blood pools left behind, education's delayed, thirst for starvation and terror-struck insomnia? I've always hated change. I break into a panic sweat, chewing my hair a few inches or rearranging furniture. I would not be strong enough to abandon routine as you had no choice but to do. To grieve your loss of familiarity, the atemporality, impossibility of reversibility, craving stability in this captivity of vulnerability, and that sentimentality of the past. I could not last. But you can, you've proven that already. You may be a refugee, but you're stronger than me.
Max Lobe, lors de nos conversations autour de Corona, tu as évoqué ce terme, tu as créé ce terme de vulnérabophobie. Que veut dire vulnérabophobie? Vulnérabophobie, soudaine peur de la vulnérabilité, pourtant inhérente et consubstantielle au tourbillon et montagne. Qu'est-ce qu'elle est donc la vie, si ce n'est ce long couloir de la naissance jusqu'à la fin, tapissé de vulnérabilité? Alors, comment avons-nous pu penser que nous étions infaillibles, invincibles? Peut-être parce que nous avons la possibilité de marcher sur d'autres planètes. Or, précisément, avec ce que nous traversons, nous nous rendons compte de combien nous sommes vulnérables. C'est précisément comme avec un promeneur. Se désintéresser des choses pour mieux les percevoir. Où est donc passé le tourbillon qu'on croyait éternel? Tout s'est effondré. Ou presque. Le lac est silencieux. Les signes n'attendaient pas la première, encore moins la deuxième. Des vagues, beaucoup de vagues, des grandes vagues asphyxiantes dans le lac silencieux. Chercher le silence d'un tourbillon qui s'écroule comme une montagne de sable mouvant. Une solitude bruyante à l'intérieur de laquelle je me suis isolé sans un sou. Isolarsi nel silenzio senza una moneta, isolarsi da solo senza niente. Se voir agir dans son rêve, parce qu'il ne s'agit pas de la gourmandise sans fin du tourbillon, du tsunami, des moteurs, mais bien de s'exercer à se représenter le vide. Il silenzio, isolamento, lockdown, solitudine, essere solo da solo per insieme. Solo insieme.
solo, insieme, la solitudine, essere da solo, però insieme. Alors oui, c'est forcément comme avec le promeneur, se désintéresser activement des choses pour mieux les percevoir. Resignation Syndrome ist ein Gedicht über ein Kind, das keine Stimme mehr hat. Wenn deine Stimme versagt, o Kind, das auf bewegter See, auf Lesbos gestrandet ist, wenn sich deine Stimme der Welt entzieht, o Kind, dann will ich da sein, um zu sagen. Bombeneinschläge, Tod und Zerstörung das Märchenbuch deiner Kindheit erstürmen. Deine Augen müssen sehen, viel zu viel. Wellenberge, die sich über deinem Kopf zusammenschlagen. Deine Gedanken laufen Irrwege in einer Stadt aus Trümmern. Granatexplosionen schlagen tiefe Höhlen in deinem Kinderherzen. Deine Seele durchwandert eine Kraterlandschaft, die von Rauch durchzogen ist. Krähen auf Grabsteinen sitzen, die Toten wissen sie nicht zu finden. Das Meer ist ein trauriger Spiegel deiner Tränen, die endlos sind, doch zu fließen nicht mehr imstande sind. Dein kleiner Körper ist vollgesogen von dunkler Tinte. Die Angst hat dir das Blut aus den Adern gezogen. Weit geöffnete Augen starren ins All. Du findest keinen Halt in dieser Welt. Erinnerungen lassen deinen Verstand explodieren. Du weißt zu rennen, weg von den Explosionen, doch weg aus dir. Du wärst so gern eine Schnecke mit einem kräftigen Häuschen,
das man dir nicht abreißen kann. Doch nichts bietet dir Schutz in dieser Zeltstadt auf Sand gebaut. Du zeichnest Kerben, Krater in deine Haut, das Messer dazu ist dir bekannt. Du sahst es im erstochenen Knabenleib. Dunkle Bilder entstehen aus deiner Hand. Die zerfetzte Kinderseele sucht sich ein Abbild in dieser Welt. Doch längst bist du entschwunden deinem Sein, dieser Welt aus Nebelschwaden und Gewalt. Du bist weg, weg aus dir. Wenn deine Stimme versagt, dann will ich da sein, um zu sagen. Magst du eines Tages ein Flackern sehen am Himmelszelt, ein Licht? Magst du eines Tages lernen, dass es keine Granate ist, sondern ein Stern? A world with refugees is a world that has failed. Refugees should not be. A world with refugees is a world that has failed. A world where the bad man, the corrupt, those that are predatory receive medals, honors, jeweled golden crowns, and the mothers, sons, daughters, and man, our ancestors before us, and those yet to be, those that sacrifice and expect no reward, are dismissed, murdered, imprisoned, and abused. Is a world in which being a hero is difficult indeed. Protecting the weak, feeding the poor, saving the children, but first, war, starvation, death. Refugee camp, concentration camp, what's the difference? By any other name, a prison is still a prison. Why are the old, the children, the weak, the strong, the brave, rotting behind fences? Bird fly, fish swim, dog run,
defined by the decisions we make, by the hats that we choose to wear. We are the future. We are the past. We are now. One tribe under the stars. Als sich die Schweiz und die Welt mit Ängsten zu Corona und Lockdown-Leben verschloss, hörte ich das Gedicht eines jungen Poeten aus dem Kigali Settlement Camp in Uganda. Er sprach aus dem Herzen und schenkte der Welt ein Stück Kunst. Ich wusste, wenn dieser junge Mann, der inmitten eines chancenschwachen Umfeldes mit solcher Kraft sich zu äußern vermag, dann will ich mehr als nur berührt sein. Dieses Gedicht braucht ein Echo im Universum. Und dies war der Anstoß zu diesem Festival. Like an enigma, life is. To design it is not easy. To understand some life issues. Like a flower, when I start to fade, I'm not afraid because changes will be made. A young man, even if I'm swimming in difficult life, I never give up. I just keep my head up because tomorrow, songs of victory will be sung in the memory. Nobody chooses to run away from his motherland. Nobody chooses to be a refugee. That's why I still stand with all energy. I still stand because I've come to understand that even if I'm far away from my motherland, I should not overspend my precious time to complain about my sorrows and pains. Because in this world, I will never gain. I still stand, still walk out and train, even when it rains, and I expect this way I will gain, then overcome my pains. I still stand. I still walk out in the corridor of hope. Nobody can make me stop because perseverance is my law. I still stand to the success of my stop. When it was advised, we should make my problems and problems full stop. No matter who I am, no matter what I am, a refugee, a national, a Christian, a born again, a Muslim, an atheist, a black, a white woman, all those names are innocent. I still stand 100%. No matter how difficult is my challenge, I still stand with challenge. I still stand with hope because it's my hope. It's my hope that Israelis is in trouble. The fight against slavery is stopped. Even if there was a minority passing the poverty, they fighting for their liberty. It's my hope. It's my hope that Nelson Mandela maintained his passion, fighting against discrimination and segregation between different populations of his nation. It's my hope. It's my hope that Patrice Emery Lumumba fighting for DRC and dependency, and now we learn about him in SST. It's my hope. It's my hope that Martin Luther King dreamt that one day a white man wearing a smoking will share the same chair with no fear with a black man calling each other here. And what else can I add? What else can I add? Because time is not mine to talk about Mahatma Gandhi, Julius Nyerere, Bench Manuka, Robert Nkrumah, Abraham Lincoln, and all those guys who were taking hope, fighting from zero up to hero. I still understand. I still understand. Yes, I still stand. Nostalgie heureuse. Est-ce qu'elle nous permet de survivre un temps difficile?
nostalgie heureuse. Nous pouvons même dire nostalgie rieuse. Que je vous raconte donc quelque chose. Ma mère insiste. Elle doit m'apporter à manger. Du nolé, des bâtons de manioc. C'est comme arroser une plante arrachée à sa destinée. Elle insiste, elle dit qu'elle doit m'apporter à manger, sinon je risque de crever la faim. La faim va m'emporter. Et lorsque je lui fais remarquer, tiens, tu es une personne à risque. Tu es donc vulnérable. Tu devrais rester à la maison. Elle me dit, ne t'inquiète, j'ai doublé mon masque. Oh, la nostalgie heureuse, la nostalgie rieuse. Stop. Est-ce que vous avez compris ce que je viens de dire en bassa, qui est ma langue africaine ou camerounaise? Je dis, nous sommes proches de la mort et ce sont les joies qui vont nous tuer. Wir stehen am Abgrund und es sind die Momente des Glücks, die uns über die Klippen stürzen lassen. Murim cu toții, dar fericire ne omoară. We are about to die, and it's just the happinesses in plural that are going to kill us. Vous pouvez aller avec moi. On essaye. 1, 2, 3. Cœur, doigt, main. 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 Tiye bebe ni wa, ma ke mama na la bis. Tiye bebe ni wa, ma se mama na la bis. And now, it's time to go home.